Галина Истомина Сартак кічіг станцияның чуртағҷызы. Хайзы уйанда полза, прай киректерді посха ізенерге килісче тынағдағы кізее. Кічіг аалда садығ туразы чоғыл, хонҷых аларзар тізең, сығып аларға уғаа сидік. Тайғаҷа парчатхан чолҷа хысхыда иртчең оңдай чоғыл, хар уғаа тирең тӱс парча. Аннаңар имнерні, чиҷең нимелерні ипчі кізі часха теере читкіҷе ал саларға кӱстенче. Іди орындағы прай даа чон чуртапча. Сидікке орынза, аалдағы фермернің чалғыс тракторы ізестіг полысчы пол парча. Аның ээзі станция чуртағҷыларына иң кирек ниме-нооларны ағыл пирче. Мин пір дее ниме тутпинчам, прай нимені ӱзібіскем. Арыҷы, ал чӧрерге хомай. Постың даа чизін хап чӧрерге арып пілдірібіссе пірееде. Но хыймыхтанчабыс, огородыбыс алынмалчабыс позыбысха. Хонҷых тартып пилтірі паза улуғ нооны аларзар орындағы чон чазағ чӧрче. Ибіре ачын аңнар хайынча, хай пірее орыннарда суғ читіре тоңмаан. Аннаңар чорыхха полған на сай іккілер ӱзер кізі сыхча. Пенсионерлерге арығ вообще. Ну, піреезі вообще, ниме, азахтаң мучаются и, ниме, чурт полбинчалар. Харын палалары, ниме, кил парчалар олар. Но кӧбізін пістің, ниме, чайғызын килчелер. Отпускада полза килчелер. Наа чыл соонаң Сартак кічіг станцияның паза Абаза — Асхыс тимір чол хастада чатчатхан аалларның палғалыс сӱрее пӧгіл парды. Республика ӱлгӱлерінің хабазиинаң орындағы чон электричканаң амды чыл тооза тузаланып полар. Сағам мындағ оңдайнаң аймах кінінзер кӱнде ікі хатап сығарға чарир. Кічіг аалзар тайғаҷа парчатхан чол ідӧк арығлал парған. Пу киректе чир-чайаанны хайраллаҷаң хазна комитеті хабас пирген. Пу ведомствоның кізізі кічіг аал чуртағҷыларының ол-пу сурығларын пӧк турарға турғызылған. Орындағы чон комитеттең паза пір полызығ сурған. Чолҷылар харны тузында арығлабаза, оларға аалдағы чалғыс трактор туза полар. Аннаңар техника, кирек син солярка пирілген полза, чонға оламох ниик поларҷых.